Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Maricar iti San Fernando, La Union. Kastoy man ti konana. Dear Mr. Lovely. May saak a social worker. Kas tipikal abalasang at daanak iti kaayan-ayat. Kat makunak nga kingkin naawatan kami. Malaksid lang iti may sa abanag. Apakasaknan ni manang ko, amakunak, a black sheep iti pamilya. Adon tinayasidag kanya ka problema dag iti babae. Ngem ti problema ni manang ko, tijak maibirukan iti solusyon. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Maricar dito'y programa tayo. Dear Mr. Lovely. Makabannugnot ti mga sikaso kadag iti na duma a problema. Amayas asidag kada tayo a social worker. Ay, wan nga rod. Inaldaw laangan nga daw umay a babae a mabiktima iti panagabuso dagiti asawa da. Ay. Ni, new number mo ti umawawag. Mabit lang tasong bata ka. Hello? Hello, ading. Ni manang mo tina daytoy. Oh, apay ngagsangsangit ka. Umay ka man dito'y itamot laang. At nang ipabarangay kanya. Pagtitinulungan da ko ditoy. Apay nga ipabarangay da ka. Basta umay ka ditoy. O sige nga rod, agpakadak lang ka ni Boss Mimana. Umay ka nga umay darasam. Wan, bye. Ada ka din ni mami di opisina na? Kasangsangpot na. Apay, asino dya imawagan ka? Ni manang ko, impabarangay da ka no. Ha? Mapanak pa agpakada ka ni ma'am. Mapan ko kitaan no, anya tinapasamak. Si kapela ti makaamo ditoy ha. O sige. Imbaglakit din kay Michael. Nagtalnada adagos ang paman anakita da ka. Mabaindakan ka Social worker ko naman. Kunada siguro, awan kabsat ko a professional. Mangibabain ka talaga manang. Inreklamo na ka dyan, misis, tinakarelasyon mo. Amo nga da asawa na, ngam apay at tinutupampay laeng. Kasla saan ka a professional nagsaso ka? Ay, awan bibiyang ko. Ngam apay akanayo na kastatyar aramidam. May kamanon alalakim dayta. Saan ka kadipay anapnag at talo ti anak mo kadagiti na duma-duma alalaki? Anya laengan ti ibaga dagiti tattao kan ka. Tasabali manen ti kadandanam, adapay asawa na. Juan, sige, agungot ka. Di mo nga min maawatan ti sitwasyon ko. Tanya ko matisaan ko ang maawatan manang. Agaramid kamot iti nasayaat. Saan apuro pa kaibabainan? Sige, isardeng mo dito ko, Chem. Bumaba akon. Siyak pa'y ama ng mutiong tam. Sandak namin ang maawatan ka. Sige, bumaba akon! Oh, love. Apay asaan ka manan amatimtimag. Ha? Di mo matkutkutsin day ta in-order ko nga spaghetti kan cake. Kunak man numabisin ka. Adala parikot ko. Trabaho ka di? Saan? Dagiti ka di dadakil mo? Ni manang ko manan Ay, as usual. Isulat ta mo ti pagparparikutam. Kat, anya man ang tinaramid na ita. Diyak kayat nga ibaga, kababain. Ay na, diyak kayat anak kami suot ka, no kasangsango ka. Baya masulbaran ni manang mo ti problema na. Saan arumbang nga iraman na kapay. Cheer up, Maricar! Nasapaan naturog ni nanang mo, kaya't nakakumakasarita. Kanayon kamot ngaminen na marabian. Ado amin tiyas asikasun mi itay di opisina tatang. Anya ka diti baga ni nanang. Dagiti apo ko na Apay ka naw, asaanan nga ipaspasyar ni manang mutina dito'y balay. Busy siguro ni manang Tina. At ang trabaho na aya. Diyak mo tatang. Awagan man, tao may namot ipasyar dagiti ubing dito'y balay. Wan tatang. Mapan kon to pasyaran ni Jabalayda.
Tapno ibagak day takan kwa na. Si kagayam ti bagbaga ni Tina kabsat na profesional, ma'am. Ibagbaga na day takada kayo? Isu ti pangbutbuteng na kanyak no singirak. Nga dakabsat na profesional amang idarom kanyak. Kasanumad ngamin, ma'am, day takabsat mo, nagrigat asingiren. Makiapapay no daduma. Pasensyaan nyo ni manang ko, manong. Pampanunutak nga rod, no pudno ka di nga kabsat kayo. Dakal tinagdumaan nyo iti ugali kan iti lang. Manang ko, dua kami lang agkabsat. Wan gayam, adda ka di ta boarding house da, manong? Idi pala na minsan nga aldaw asana nagaw-awid. Imbatin san ni Tina dagiti anak na ije balay ti gayem na. Impaw-awer na ijay. Ha? Napanan na. Diyan mo, kasta namet. Kanayo na pumanaw. Ipaw-awer na dagiti anak na iti sabali. Damag ko asumursurot ka dagiti boyfriend na. Tila ka nung pakisursurutan na alalaki. Jakmat nga rod maawagan. Tanagadumot a number 2 usarin na. Awan ka di asawa na. Talumat dagiti anak na. Kababain nga istoryaan ti biyag na dayta akabsat ko, manong. Sakat nagado ti tato iti bagina. Nagado ti aritos na. Kan inaldaw nga agsukat iti kolor ti buok na. Isong arod nga imayak, tapno umay ko ida kumustaan. Masya na kunay kadagiti anak na. Nagkukutong da. Nagduduma alalaki ti awid na dito eh. Isupay deta ti jak pangayatan kadakwada. Pampanunutak nga rod, apapanawa kon iti papaabangak a kwarto. Diyak ko na sumbatan ti awag ni Ryan itay. Napanak naman ni boarding house ni manang ko. Ngamjakmat na sangputan. Maasyanak kan, Fred. Dayjay samot amanang mo ti pakais-stress am launay. Wan nga rod. Nang runa tanaamuak, nga ipaaw-awer ka no ni manang ko dagiti anak na kadagiti gagayem na. Unay daytan. Apay ngay. Panagkunak, talaga asimurutan iji baro a boyfriend na. Jay ibagbagam a misis na tinangipabarangay kan kuana? Wan nga rod. Kunak no sininaan nan. Kasanungatan, no idarumdan ni manang mo, ay, maibalod Dinakmat dangdanggan, oray no bagbagaak. Siyak pa'y ti kaguran na. Anyangay nga rod. Adamot nga Rodrick na nga agayat. Kunamin no agradwaran idi. Saan mat gayam, tanagpasikugmat. Nakidan na iti boyfriend na. Saan na nagbayag? Nagsina da. Nager ka no ngamin ni manang ko. Iso asaan da nagkasar. Ipagarup mi asanan nga ulitan dahi nga inaramid na. Ngam na ulit manen iti may kadwa agundaway. Nasikugan manen. Nagsina da. Naulit manen. Nagsikog manen. Pinanawan dalat ta. Kat ita, sabasabalin alalaki ti sursurutan na. Una yan tibiyag ni manang mo. Talagaan nagadayo tinagkidyatan nyo. Naemma kan disente ka a babae. Idinto ta ni manang mo. Jack am mo, noan niya tiyawag ko kan kuana. Nakasaritam ka din ni manang mo. Wan tatang, imbagakon nga umayagpasyar ditoy, kat itugot na dagiti anak na. Ay, kaano dayta? Tatang. Nay. Apay akas tatilangam? Adang amin dagiti ba nagasaan nyo nga amo maipapan ka ni manang Tina. Diyak kaya't ama amo ni nanang tada sakit na iti puso. Anya dayta? Sabali man ang tika relasyon na tatang. Katidakas na. Ipaaw-awir na iti sabali dagiti anak na. Ay, kunakon kahit. Sana nga amaw ti agbalin nga ina. Dayta akabsat mo. Kasano nga rodan dagiti anak na? Dayta nga rod ti kayat ko nga amuan. No sa dino ti ayanda. No kastamit laeng. Yawid mo dagiti ubeng dito'y balay.
Tadatayon ti mga iwan kadakwada. Talaga asakit ti ulo ti ipapaay dayta akabsat mo. Perwisyo! Tatang, Isukat asaan na akayat ti umay dito'y balay. Tamo na ang makangagmanan iti sermon. naglibak pa ila ang Ryan. Mapan ko ngamin alaon dagiti kakaanak kak ijigayam ni manang ko atina. Ala mo nida? Nakasaritak namin jigayam na. Kayat nan nga adda mangala kadagiti ubing. Tasan na kano idan ang maasikaso. Katsika. Maasikasom ka di ida? Ryan, Awan to pa'y ti panawan mo na makidit kanyak. Manmanuta pa nga agsarita. Kat no awagan ka, kanayon ka abisi. Sa ita, alaam dagiti ka kaanakam. Kasanon ti relasyon ta? Ituloy ta kadipay, wano saanan. saan ka kumamot nga agsao iti kasta, Ryan? Anya nga ti kayat mo nga ramidak. Kidawak nga anusan nakpaila kuma. Aginggat kaano ak nga gananos, Maricar. Agingkat masulbar tayo ti aparikot. Masulbar tayo ka di, nunimanang mo mismo ti parikot. Jack maibaga no makaano sakpay, Maricar. Ha? Jack maibaga no makaurayak pay. Nayawid mo gaya man dagiti kaanakam iti balay dagiti parents mo. Wen, kaasi da nga ron. Nagkukutong da. Kat, ayan nga tan ni manang mo. Saan may amaawagan? Kaslag lemang. Di na kayat amaamuan mino sa dino ti ayan na. At least, naala mong dagiti kaanakam. Naksayan ti pampanunutam. Wen ijayan balay ti pagyananda. Imbag lang adakad kadwa da tatang kananang. Wen agaw awer da nga rudan Kayat damat, tapo ko da ida. Ay, wen gayam. Nakitam ka din jay profile ni Ryan iti Facebook na? Diyak pa'y nasangot ag Facebook. Apay, sino katanan di picture mi adwa iti profile na? Picture na laangan ti profile na. Kitaam ngamin Kasla diyak kaya takitaan. Kan jay status na. Saanin nga in relationship. Anya? Single in searching ting kabil na nga status na. Una yan nagsakit adenggan dagita nga ibagbagam. Pasensya kan, friend. Nakitakmat ngamin. Ala, di ka nagladingit. Dali, ay sus, addan ti sumangpot a kliyente tayo. Unknown number manan. Sino nga tada ito hello? Apay nagnalam dagiti anak ko. Apay anaglaing kalaunay amakibiyang itibiyag ko, Maricar. Ha? Manang? Agtrab-trabaho ak tapno mabiyag ko ida. Napanmukit di da inalan. No kayat mo ida nga alaan? Mapan mo alaan ije balay? Nagbastos kan? Sikati imay nangala. Sikati umay mangisubli kadakwada. Apay, mabutang ka nga agawid? Tadda man ang basol mo? Sino man ang tika relasyon mo? No adaman problema manang, di na kun awawagan, taawanan bibiyang kukun ka. Pimanawan ni manang mo. Inala na amin na nagargarat na. Sana nagpakpakada. Nakitaklaan yan nga awanan dagiti gamit na idinaminsan ngal daw. Kasta ka di manong? Sana nagpakpakada tadakal ti utang na. Mano abulan sana nagbayad iti abang na. Sa dino nga ta tinapanan na. Jak matan mo, ngem naibaga dagiti karubak, nga dalalaki nga imay anang kadwaken kwa na. Iso tinang bagkat kadagiti gamit na. At damat ka no lugan day jay lalaki. Jak mo no asino manin day jay. Mano ka di ti utang na, manong? Bayamon, tinapatag kat pimanawan. Tanagkaro ti sakit ti ulo, kabayatan ti kaadana dito'y balay ko. Kung tagem ani manang mo, Maricar.
Uray no ad-aday wan na tayaw ti kabsat mo. Mangnamnamaak nga iti maysa nga aldaw kat makaamiris tumot laeng. Pimanaw mo't ka no ni boarding house na tatang. Sa dino nga iti napanan na. Awan mo't ti makaibaga. Ay, nabayag ajak nakasarita ni manang mo. Ajak pa yan nakit-kita. Di na nga ta malagip dagiti anak na. Sapay la kumaatag balbaliwan tatang. Dua kami kininanang mo amang ikarkararag. Adumteng to ti aldaw ngagbalbaliw ni manang mo. Friend, nakita kayo kadagiti kakanakam iti Domingo iti may sa park. Napan kami nagpiknik. Imay ka kuman Adamot ngamin ka-date ko iti day di agundaway. Kasta ka di. Intugot mo kumamot ni Ryan mo Anya Ryan, dinakto pa'y aw-awaganan. Ha? Kayat mo asawan? Awanan ti komunikasyon nyo? Idi naman na anayawid kong dagiti anak ni manang ko. Di na kon kontakan. Amangan no busy laeng met. Sikan ati mang kontakan kwa na. Amangan met, no kayat na nga ay aywam. Dito'y pa'y matigid ti baybay ti kaya't maapagkitaan ta. Kaya't ko ngamin ang makapagsarita ta. Nadlaw ko alimang miiskan. Sino katampayan di profile picture mo? Nakitam gaya man. Nakapost pa yan dagiti agduduma a babae a kapit picture mo. Gagayam ko dagiti dadduma. Kan office mates ko mat dagiti dadduma. Kasta ka di. Kat, kumusta ni manang mo? Saan mi nga mo, no sa dino ti ayan na? Ita, addan panawon mo amang biro kan kuana. Ryan. Panagkunak, dahito yun ti umno agundaway. Tapno agwin na swastan. Sika, no dahi ti desisyon mo. Aklunak, addan sa bali ang nasarakak. Good luck. Nasayat man, no addan nasarakam asabali. Amok ngamin, asaan ka pa'y nakasagana ang makirelasyon. Taadda sa bali a prioridad mo. Mariknak payla ang ti saam, iti panagwin na suasmi kini Ryan, Mr. Lonely. Aging gaita, saan payla nga agparparik na ni manang ko? Ngem ti pagsayaatan na, kadan nami dagiti uping, kat naragsak, dagiti naganak ko. Dahito'y man ti kapadasak, to'y pagayam mo, Maricar. Maricar pagayam ko, mariknak ti panangipatag mo iti pamilyam, ken panangisakit mo kini manang mo. Banag asan anaklon ti kaayat-ayat mo, ananggapuan na anang i-breakan ka. Sayang laeng, ta saan na na-apresyar dagita akalidad mo. Iso asaan mo at tagisayangan ti kaayan-ayat mo. Taaddan to dumteng, amas nasaysayaat, ken mas maikari para ken ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay-drama ti pakasaritaan ng impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan ang Maricar, iti San Fernando, La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lovely. In your nose kaninsurat para iti script ni Elena Nudo, kaniti madireksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.